Bienvenue chez Hope in the Nature. Hope in the Nature est une entreprise qui travaille dans l'agro-business et environnement. Nous sommes situés à Mudaka, à l'est de la République démocratique du Congo, dans le territoire de Kabare au sud Kivu. Ici, nous travaillons dans le recyclage des déchets, la production de champignons et la production d'engrais. Comme vous le voyez là, nous avons le stockage de canne à sucre, les déchets que nous utilisons comme substrat de production de champignons. Nous avons le bagasse qui sont là. Donc ici, nous utilisons toutes sortes de déchets que nous trouvons selon les saisons de récolte. Ici, bonjour les amis. Ici, nous sommes en train de préparer les substrats pour la culture des champignons. Nous sommes en train de les laver pour enlever un peu la saleté et assurer l'humidité donc de ces substrats. Ici à l'intérieur, nous avons différentes pièces. Normalement, la première pièce ici, c'est là où nous faisons le stockage des substrats qui sont déjà préparés, qui sont prêts donc à être utilisés. Dans la seconde pièce ici, nous faisons le stockage de nos différentes matières premières et les semences de champignons. Nous avons quelques semences ici qui sont matures, d'autres qui sont en évolution, d'autres qui sont en évolution, qui n'ont pas encore atteint la maturité. Nous avons une autre pièce là à côté. Dans cette pièce, là où nous faisons la maturation, donc la fructification des champignons. Vous pouvez le voir sur les étagères, différentes bottes et d'autres bottes qui sont par terre, qui sont sous gobetage. Nous avons cette botte ici qui a déjà les champignons et bien d'autres qui sont là. Alors, à la fin de la culture, après plusieurs récoltes sur les mêmes substrats, ces substrats deviennent moins productifs pour les champignons, mais ils sont utilisés comme engrais organiques de très bonne qualité et parfois aussi utilisés dans la nutrition de bétail, comme le porc et certains volailles. Ça dépend des types de substrats. Au cours de cette année, nous avons pu produire autour de 50 tonnes d'engrais organiques, dont nous avons l'échantillon ici, le tube d'engrais que nous produisons. Au cours de cette année, nous avons distribué à la communauté à peu près 50 tonnes d'engrais parce que nous échangeons avec la communauté et nous donnent le substrat. Nous leur donnons de l'engrais par la suite. Cette communauté de cultivateurs avec qui nous collaborons, ils ont un espace d'à peu près 45 hectares. C'est sur ces 45 hectares que nous sommes en train de faire les tests de notre engrais ici et les résultats pour l'année passée sont très satisfaisants.